Janhi Thadou Hon Festival a athusei alasah uva hi kadei behseh vang ajao pon, ajou le chilang chu isei diu hin, chi isei masang uva hi anatoh u khat hi ka support khat aum in ahi. Chuchu ipi ham tile, dance a lam ho anodoh u hi kadei pen in ahi. Ahi chu, sun langa mi khat in video ana upload khat chu kavetna a chu sun a pat a hiche dance chu kitry u ahitan na. Adeilou le vang chu chea pat a chu alamsah lou diu dan ahin, ahin mi alam pat tah a anodoh u vang chu neokhat anal mo jep in ahin, hiche Hon Festival ho, ahilou le Chavang Kut ti dunga hi, hitabang dance ima toh kisai lou beh a hita, lam ho hi ajao lou di kadei hi kin lou. Pia, i kut toh jong kitoh lou, ahilou le, Thadou te dinga chu Hon Festival chu amaho a dinga ipi a, kin thupi ti tau te na. Hichu a dinga chu, hiche dance ima toh kisai lou ho chu, ipi a, ajao di vang chu, ipi a, kitoh behseh lou hi na. Chavang Kut dung phat jong le hitia dance na lamsah u hi, Chavang Kut lamkai ho, na vetdoh uva le, ana jaosah hih uvin kati chu. Abang chun sei le, hiche chu ipi kho am anopna, hita anopna kadi kada ngailou pi kut nai chu na. Kin thupi khat nai chu. Hiche dance tu chun i kin u chu ipi kisai mong mong am kati chu. Hiche ajao hi kin u sotna pat a kadei lou chu. Hiche abol vang chu hoitah 100% a ka support nai chu. Kin thupi ho. Example, eimite dinga, kut ho hilou ding, ahilou le, kin thupi hilou, adang dang golnop iman uva chu, jao jong da khoh lou ahi chu. Kut, Chavang Kut ti ho, ahilou le, Thadou te dinga Hon Festival ti ho. Hichu a dinga chu, ipi a, kut loupi khat kimang ahi chu na. Hichu a, ima toh kisai lou beh a dance hita lam ho hi. Kel toh chat tau. Kilom lou beh a chu nal, pum nal a nal lou ahi chu. Ahita Chavang Kut dung phat le hichu hi na koi u jong, kei jong ka pum dei lou ahi chu. Hiche vang chu janhi Thadou Hon Festival a nasatah a 100% a ka support vang chu chu ahi chu. Dance a lam ho hi, ichan geiya kut toh kitoh lou kasa a kamu da ham tile, go keh kijen doh a angal peng u ban jep di kathanom ahi chu. Kitoh mong mong lou ahi chu kut nu toh. Kut nai le ipi ham. Jat lam a lam ham, ijat pon u anal nal a khui a, ipi a show thei ham, ahilou le na. Hichu vang chu bol theina chu. Dance a ita lam ho khu kel toh chat tau. Adih a nangho lang vang kahepoi, Moreh dunga khu sun jong le hiche dance ho ajaosah u ahi chu. Sun kisan kin loupi, sun kiman kisan a khu ajaosah u ahi chu. Nal, pum nal a nal lou ahi chu, hiche vang khu na. Dia musit um ahi chu. Eiho a dinga vang chu, eiho chu kihethem nante hile, mi jat dang khat ho kin, ipi a loupi tah a ikou ho dinga khu. Vale na, anal a nal mo chu Pathen lunggel tau. Anopna kadi kada ti hih tau. Chavang Kut tung phat le hiche dance khu jaosah hih uvin kati nom ahi chu kut lamkai ho na. Ok. Janhi Biren thusei in pan masau te na, ahung din doh doh a ipi sei am. Kut chibai atia akhel a kihet phat na, Kuki, kut chu Kuki tia ahi ti kit na. Abana. Eikhoi Thadou Hon Festival ati chu. Ichan geiya Meitei te le Thadou te kipumkhat nom nasatah a vetsah ahi chu chu. Aban bana in sei diu chu aban bana. I kiboinau hi na, ibona tunia hi Thadou ho hi kadem ham. I kiboinau hi, eiho le eiho kisuhcham di sanga midang lung na gahol u hi. Hiche jeh a hi Thadou kadem ahi chu. Kei jong amasa ka passport tua hi. Na tahsan lou le ka vetsah thei nahi. Thadou Kuki tah kikoi ahi chu. Ei sutpi u ahi chu hitia chu. Na. Eva tunia na kisah u hi dihlou ahi chu. I kiboi u chu sotna pat na i kiboi u hite, eiho le eiho kikah a kiboi chu akhoh poi. Tunia na kigot u hi, na thilbol u hi. Meitei te eiho le eiho kichem, eiho le eiho kikah a kisuhcham di sanga Meitei ho lung na gahol uva hitia hi. Na Biden kisan uvin, eikhoi Thadou ati thei ta chu la. Na, Pathen gel lou chun jachat um ta ahi chu. Thadou lamkai ho na. Kuki sunga hi Thadou jong um ahi chu. Na, Mate Vaiphei, dimset ahi chu adang dang jong. Nangma trip ma na kikhan jeh uva bou hitia. Abona hi Kuki sunga na um ahi chu. Na. Adih ahi chu la ahi. Thadou ho hin Kuki sanga let jo din agot u ahi chu. Na min u hi kitun sang din agot u ahi chu. Keiho Burma a Thadou ho khu over mong mong u ahi chu. Thadou jouse kati lou chu, Thadou jouse kati lou pi. Thadou ho lah dong hi a over dihset u hi koi tabang ho ham. Burma a um Thadou ho. Na, kimelchih toh, pate ka nungsei kit chu na. Burma a um Thadou ho toh Lamjathang ho, Meitei ho toh kikhot jop group sese, Thadou va over sese hi ahi chu. Na. Kuki sunga chu itabangin pot nom jong leu chu na pot thei lou diu ahi chu. Okay, itobang nge pot di gong jong lou chu na pot thei lou tu Kuki sunga um ne Kuki in na kha va lou chu. Pathen kimelchih to a. Thadou va over sese vang chu ka dem ahi chu. Hoitah a, mi japi hetna ka sei jong ka dem ahi chu. Thadou va, Thadou lah jong a over sese hi ka dem ahi chu. Na thusei na la sau hi phatea ka ngaito chat le. Eiho le eiho kicham a, kilungto a, kihouto sanga midang lung nasatah a na hol u hi ka hetna pat na. Thadou va over sese hi. Nasatah a ka dem ahi chu. Tua pat na hi na. Nasatah a ka dem ahi chu. Aban le second a ka sei nom chu Pi Nemcha MLA nati nu kho. Jani a thusei chu ka ngai le, hithei behseh lou pi, miching khat dinga na, hithei behseh lou pi. So, hichi ban kilungdong ja ta a. YouTube ka vet na hile, amasa laiya a thuphon khat hin tin. Sot vang sot behseh nai pon tin na. Hicha hi ipi ana phon am tile. CM pa hi ichan geiya alunghol di dan le, CM pa hi ichan geiya athu lah di dan, kisei le nom mo de, i Pathen nu ti tabang kho hi tan na, hichi langa hon asei nei le, hichong hi lungdon um tah hi, milen khat, miching khat, MLA khat dinga hitabang thu kisei hi na. Eiho kipunkhom sanga midang khat ichan geiya na thupi sah dan hi kigel le. Hichi chu ham kati chu. Thadou va over sese hi, lheng pat na ka sei di chu, na lamkai ho hi, akivetna hile. Hithei behseh lou pi Lamjathang a pat. Na hiti ji va jong hi na hitiu hin ta kati chu. Na thusei na la sau hi na. Hithei behseh lou pi. Miching khat thusei dinga. Pum hi a hithei lou ahi chu. Midang, ipi a, athanei nei na. Athanei nei ichan geiya bel di dan na. Nei lou le. Mi ipi a, CM pa chu Meitei ahi chu. Ei mi nei sa um kati chu na. Ichan geiya alunghol ti dan hon asei chu akimudoh in na, nasatah a lungdon um kasa mong mong hi, hitabang MLA khat dinga hita thu kisei chu na. Ichan geiya, ipi ham, jat dang dung ihol uva, sum idei uva, minthan deh dei ham ti chu nasatah a nahol le nahol na kiphodoh nau toh thakhat nei ti chu kasei nom in. Ajat Pi Nemcha akijah lou jongle, ana ngaisah uvin kati chu. Na, kei chu lheng pat na thusei ho kahi chu. Ka thusei hi, kasei hon ajah na dinga kasei hi chu. Ajah lou lou na dinga khavel bol uvin kati lou chu. Ajah lou, ajah na ding jong na sei to. Ban le, jani Hon Festival a kadei lou tah khat chu ipi ham tile. Kisei lou vang chu neo khat mir si ti hin. Non jong na mu suh keu hi jin kisei da tan tin. Ipi a, sei di jong kakichan e. Sei jong kasei nom lou hi na, ahin sei lou hi thei lou jeh a chu, asei lou le kihe lou ho na hi jeh uva hung kisei thu ahin. Pathen deilou jong nabol doh uvin e. Silo kasei nom pa chu ipi ham tile. Nangho chun sei le chun gollui lai ipu ipa chi dan nati diu ahin. Hichu chu Pathen in jong adei pon ahi. Ihou nau toh jong kituh pon na thilbol u chu nahon kihet pen uvin nati na. Hichu jong chu dihlou tah ahi na. Ichan geiya Pathen lunghol sanga mihem lung nahol u hi adih poi ti jong chu nakihet diu kasei nom in. Sei la kasei nom pon, sei lou lai thei pon. Thadou va over sese le Lamjathang le apu pa kisinsah hi kavet vet jong le kanuimo jat hita chu tu langa hi na. Jani Hon Festival a asei uva Kuki anoi mang jal uva Thadou a kitun doh kit na lau chu a Kuki noi a um uva kati chu. Kati nuijat um tai ve kati chu choloi hi na. Itit tit so ngai chu, itit lou lou iso le phalou ahi chu. Phalou ahi chu, kimelchih to. Nangho Kuki noi a um uva, Kuki na noi mang jal uva, nangho ga kitun doh ding nati chu, jachat um tah nai ve kati chu, nabol natoh nakisinsah u hi. Jachat lam hela chu nathi theu ta chu. Thadou va over sese lamkai ho. Jachat he dom tau. Jachat he dom tau. Thadou ho kisei lou chong, Thadou over sese. Thadou ho kisei lou chong, Thadou ho. A over sese kisei chu. A over sese. A over sese chu najao le ma to. Ho loi chu. A Kuki noi a um uva, Kuki noi mang jal ding nagot uva, nangho naga kitun doh kati chu. Jachat lam jong hi he uvin. Itit lou lou. Ga kiso de ham.